Не надо гнать. Что, деталь была выгнана? Эй, Ишбе. Эй, брак, анау, куда? Сенің сортыңнан болса? Анау, куда сенің сортыңнан болып, көңілгей болмай, әлгі бәлен іздеп жатса, жай мен арында. Ол, осы қой енді. Ол, осы қой енді, өзің ішуді қой енді өзің. Өзің ішпе қойсай? Өзім ішпесе, бір өті қалай ішкізем мен. Мен үйтіп алдай алмайым мен, күнә. Тишина, мотор. Камера? Есть. Есть. Запись, камера А, Б. И? Есть. Смотрите. А еттер не болжат? Жар сатып, сықалат, камырын дайындай бер. Дайын, уайымдама. Мама? Ау. Алло, Америкадан келген құдаларға. Құты, гамбургер дайындамайсың. Мана тамақ, жима өзі? Сол бәлелерден өздерді шашып келе жатқан шығар. Одан да мына қазақтың кең даласына келгенде, ірімшігі, құрт майы, қазы қарта жал жаясын жеп рахаттан кетпей ме? Дұрыс. Әй, мынау шай емес қой, не құрып қойғансың? Ашы ма? Кәне қоба ма? Құрпияншік, алқаш, сена құртып болдың ау. Ой, осы ішім алып адам маза салатындарыңыз, не? Қосып шетін болғансың деп? Еба, мама. Сәу бұл ұстап. Сәу бұлда сетіп қояйшы. Еба, мама. Шағар түкі білесің бәдіңіз. Қадыр, қадыр. Бұла, я. Жанар бәл сізге қадыр. И все. О, қанат, дайындала бер, өлтірем. Бірінші осынан ойтып. Давай, давай. Ашып қойды. Саң қаз, қамажай апаға ма? Ой, қашып баратсы. Қамажай апаға. Шет. Так, міне, ашам. А, все, окей. Не, міне, етті бір жарты сатып сұқалады. Мүмкі жарты сатып сұқалады. Сүт. Во дворе база, тишина, приготовились. И начали. Куда? Тей? No, I don't like tea. Ой, ой, бірінші көрсей құда, тей? No, thank you, I don't like tea. Құда? No. Тей, дейм саған? No. Ай, тей? No. Бірінші ескесей, құда? Енді өзіңе кеватсың, ақырасың? Ти, еген. Ой, чи десің, жабысып қалам ғой өзің. Құдай қосқан құдам екен, құдай қосқан құдам екен. Құдай айдам, құдай айдам екен. Тей. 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 Кеткенше екеміз. Тей. Тей десің, тей. Давай, давай, кадр, кадр, давай. Сау, сау. Так, кто за столом, вот раверниздер, а актер у вас Луксен, пожалуйста, Тапчанка вам вот раверниздер. Рахмет. Мы тоже девочки тогда, ага. Шинмен шинене, вот чайник. Напиткер. Компотай. Астафрала, арах. Арах, кажу. Желанжу, арах. Да, спиртной шпидикин, ишкашан. Өзім сияқты. Мен де көп іше бермеймін ғой негізі. Сок ішінде қалғай айтпақшы.
тонды. Басында Аманда текст көрегім. Койдың басы құда. Ас болсын. Текст у вас до... Да. До прихода к канату у вас есть текст. А? Или... Вы собираетесь есть мясо? Вы все-таки хотите есть. Я хочу. Да. И в этот раз у вас вторая попытка. Ага, вот так. Окей. Она там. Don't eat. Да, don't eat. Я не жива. Ага, вот, после этой фразы, когда вы заходите, хорошо? Айтвалак перенча, Аманда, сосы с крыс. Колна, нурган гизы, короче. Все, давайте, репетиция. Еще раз, тихо, приготовились. Ай, ты шо, давай. Филипп, по команде начали, не забудьте. Приготовились, начали. Вы начинаете есть. Возьмите вилку. Ага, начали. Don't eat. They are not humans. They are humans. Қойдың басы құда. Ас болсын. Ба. Чүчүк ба. He's a sheep. Oh, it's poor animals. Oh. What is it? What are you doing? Oh my god, Sebastian. We don't went and out. I remember the word animal protection. Oh, it's science. Ойын басын, жегін келеді дейді.